Häerzlech wëllkomm zu enger neier Lektioun Java fir d'Deuxième Générale mam Carlos, mam Alex iwwer Lëschtemanipulatioun am Java. Gesi mer haut en Algorithmus, deen an dësem Fall Bicher zielt, déi engem bestëmmte Critère entspriechen. Voilà, dat heescht, mir maachen eisen bekannten Interface hei. Par rapport zu den leschte Videoen hu mer hei schonn zwee Knäppercher bäigefügt. Wat wëlle mer? Ma deem enge wëlle mer en Algorithmus entwéckelen, fir d'Bicher ze zielen, awer net all déi, déi schonn an der Lëscht dra sinn, nee, déi, déi e bestëmmte Critère entspriechen, dat, wat an engem Titel drasteet zum Beispill. Jo. Dat heescht, wann ech hei eppes aginn, zum Beispill de Wuert big, da musse mer soen, wéi vill Bicher hunn de Wuert big am Titel dran. Op eis vläicht eng Kéier déi Bicher, déi mer schonn dran hunn. Mer verweisen op dee Video vu virdrun. Ja, probéiere mer mol elo. Esou maachen. Mir hate jo do eng Partie Bicher hei provisoresch agetippt. Deen kann ech lo net kompiléieren. Ah, den ass amgaang ze. Den ass nach amgaangen. Do ass nach eppes amgaangen. Ja. Voilà, do muss ech dee starten. Dat dauert e bëssen. Voilà, do hu mer dann déi puer Bicher hei dran. Dat heescht, du wëlls elo dat Wuert Big am Titel sichen? All déi Bicher zielen, dat heescht d'Unzuel vun de Bicher, déi dann Big hunn. 1, 2, 3 missen da sinn herno als Resultat. Ok, souwäit kloer. Dat muss mer programméieren. Fir dat ze programméieren, mir hu schonn de Knäppchen preparéiert. Tick, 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 tick. De Count Button Action, dee steet do. Dee musse mer elo an eiser Librairie, an eisem Modell, musse mer dat programméieren. Dat heescht, mir heiten rifft en einfach un. Librairie. Da musse mer deen do hei elo programméieren. Mir hu schonn déi aner Algorithmen analyséiert, zum Beispill hei de Max, de Min an d'Moyenne. Ok, dat ass elo de Count Books oder sou eppes. Do ass et de Count Books. Wat kréien ech erëm? Eng Zuel. Count Books. Theoretesch ass et Count Books with text in title. Dat ass e bësse laang. D'Definitioun seet, Ech hunn ee Parameter, an dësem Fall den Text, deen ech wëll am Titel erëmfannen. Alt 8 oder sou eppes? Nee, dat ass et net. Dat war dee falschen. Deen lénksen Alt. Ah, dat ass keng. Ok. Int res, fänke mer direkt standardméisseg un, return null. Dee wann ech näischt hunn, da mécht en näischt. Wat ass de Prinzip? Ech hunn eng Lëscht vu Bicher, wéi kann ech dann zielen? Ha, do muss se all mat enger Schläif all duerchgoen an all eenzelt Buch den Text kucken. Voilà, et ass och net vill méi wéi dat. Dat heescht, mir ginn all einfach all eis Elementer vun der Lëscht duerch. Also eng ganz einfach For-Schläif. Ganz einfach For-Schläif. For int i ass gläich 0, Standard, den i strictement inférieur Size vun der Lëscht. Voilà, Punkt size an i plus plus. Voilà. An dann hu mer eng kleng eng kleng Accolade. Ah, de falsche getippt. Voilà. An dann, wat ass de Prinzip? Iergendwéi muss ech dann hei de res inkrementéieren. D'accord? Awer nëmmen, awer nëmmen, wann eppes erfëllt ass. Dat, dat, dat sténkt no enger if. En if. Ja. Ech muss dann hei e Critère. Mir hunn dat schonn hei virdrun am Find Book esou eppes gemat, wou mer den Titel vum Buch siche gaange sinn an no engem Text. Dat kënne mer jo nach eng Kéier benotzen. Dat ass de selwechte Prinzip, ganz genau. Dat heescht, ech ginn den AL, AL, ups, Moment, do war dee falschen A. Caps Lock. A, L, Books, Punkt, get, da kréien ech den i-ten Element, Punkt, ech hunn en Objet als Resultat, lo brauch ech awer den Titel vun deem Buch. Den Title, de Get Title. Voilà, ech hunn den Titel, mä dee muss ech awer dann vergläichen. An do gëtt et dann den Contains fir en Text, e String, an dee vergläiche mer zum Text. Wann dat wouer ass, dat heescht dann huet den Titel deen Text do dran, da maache mer just res plus plus. De Compteur ass Compteur plus 1, jo. De Res ass net schéin als Variabelnumm. Counter, oder? Dann nenne mer dee léiwer Counter. Ctrl R, dann ännert en duerch de ganze Block direkt de richtegen. Bon, hei ass d'Resultat 0, mir wëssen, et ass Counter. Voilà. Jo, dat war jo relativ einfach. Lo musse mer just eng Kéier testen. Misst ee vläit, jo. Jo, dat heescht, mir mussen dann am Mainframe hei dee Programm och dann gebrauchen an dann den Text iergendwou uweisen, well soss huet dat jo kee Sënn. Jo. Well dat ass jo net ganz schwéier. Muss ech nach erëm kucke goen. Ups. Maus. Wéi heescht dat? Dat ass de Library. Tick, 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 tick. Library, libre, library Punkt count books. Den Text gi mer sichen, do ass e spezielle Feld, dat ass de Find Text, deen hu mer scho vu virdrun, get Text. Ech brauch deen och net ëmzewandelen, dat ass jo en String, da kann ech dee gebrauchen. A wat maan ech mat deem Resultat? Ma da maan ech deen op enger Zwëschevariabel. Ganzzuel, Number ass gläich dat do. Da hunn ech déi gezielt. Da muss ech déi just nëmmen nach uweisen. Ech gebrauchen erëm dee selwechte Prinzip. Mir hunn e Feld, e klengen Label, deen dat erlaabt. Mir haten dee scho virdru gebraucht. Voilà, an da schreiwen ech do Number of books. Books with, jo, hm, hei wëll ech den Title schreiwen, enfin de Wuert deen ech wëll, Doppelpunkt, plus Number. Okay. Jo, mee ech wëll awer den Text hei uweisen, fir wann een, fir deen erëmzefannen. Dat heescht, ech muss deen iergendwéi dann hei an enger Variabel späicheren. Mécht just d'Saachen e bësse méi propper. Dat heescht, mir ginn hin a mir maachen eng Zwëschevariabel fir dat wat hei steet. Ech fannen dat e bësse méi elegant, e bësse méi propper. A well s de zweemol gebrauchs, jo. Well ech deen zweemol gebrauchen, ganz genau. An dann huet ee manner Feeler. Ok, dat ass de Prinzip. Lo musse mer kucken, ob dat funktionéiert. Voilà, starte mer eise Programm. Do sti scho puer Bicher dran. Wann ech en Text einfach aginn, alias count number of books, da muss ech 0 kréien. Gesinn, dann hunn ech och hei mäin Text. Wann ech awer elo eppes aginn, big count number of books 1. Firwat? Oh, ech hat awer geduecht, ech hätt der méi. Grouss a kleng schreiwen. Voilà, grouss a kleng schreiwen. Leider mat där Method hei, wéi et an der Douzièmes Cours steet, elo huet der zwee mat klenge Bic, kënne mer net anescht maachen. Ok. Wann ech dann eppes anescht hunn, wéi zum Beispill d'Buschtaf A, mat e bësse Gléck hunn ech der 4. Dat heescht, et ass ee Buch, dee keen A dran huet. Muss ech nëmme kucken, wat fir en et ass. Dat ass deen heiten. Ah dach, deen huet et am Titel. Deen huet och Origin of the Species. Deen huet et net. Am Titel just, net am Buch. Ja, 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 kloer. Voilà. Ok. Bon, dat do kënne mer nach e bësse méi schéin maachen. Dat ass just e klengen Déngen, da wëll ech dat och eng Kéier weisen. Ech wëll och Gänsefüßchen am Text maachen. Do brauch ech den Backslash. Den Escape. Muss deen escapen, ne? Jo, ech kann net einfach hei Doppelpunkt maachen, ech muss deen escapen, ganz genau. Dat heescht, ech muss mat dem Backslash. Ech mengen, et ass Alt Shift 7 Software, waart emol. Voilà, da maan ech e Gänsefüßchen. D'accord. Domadder soen ech zu, zum Java-System, hei, ech wëll de Gänsefüßchen uweisen a mengem Resultat. Jo, an net zoumaachen, jo. An net zoumaachen. Dat gehéiert zu deene Saachen, déi ee soll ëmmer wëssen. Okay. Kompiléiert an start elo mäin, eise klenge Programmchen. Wat e bisschen erkennt. Allez, allez. Oh, bon, stopp, stoppen den nach eng Kéier. Ech mengen, do ass eppes schief gaang. Ja, et war kee Feelermeldung. Oder dann ass, ah, voilà, das ist gut. Wann ech dann elo erëm Text antippen, do missten der keen sinn, da sinn do schéin Gänsefüßchen. Super. Ok, ech mengen dat clôturiert dann och schonn eis Lektioun iwwert de Count-Algorithmus. Mir soen Merci fir Nolauschteren a bis d'nächst Kéier.